Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ndifuna sibuyele back ke kulaa game yeKaizer Chiefs neStellenbosch, apho ke siqwalasele sajonga indlela abantu baseMzantsi Afrika abanye ke abahlomla ngayo, ingakumbi ke phaa kuJunior Khanye. Baphulaphula ke sikhona ke izinto esiye sithi masizibona xa ethethe analyze umfana omdala ekusingathi noko akasajonga ukuthi bekudlala ntoni okanye kwenzekele ntoni, ngathi ubufana noVictor Hlongwane ekusingathi baneetim ababhalele kuzo apha phantsi kwe-DStv Premiership, ekusingathi baneetim abazixelela into yokubana noba sezirayithi ngeze bazibone into yokubana zirayithi, bawusoloko ezo tim zirongo kubo okanye ezo tim ikhona into zayenzayo empilweni yabo eyayibuhlungu. Bathatha isigqibo sokubana ke bazozizonda ezo tim ngendlela benza ngayo, ngade utsho uthi ke bayazizonda ngoba uJunior Khanye uthi iqela leStellenbosch lirojwe emini, larojwe yiKaizer Chiefs emini. Uthi ureferee walirobhe lacela kwakumele uba ke laa goal lesibini akusiyo goal yeKaizer Chiefs. Uthi into yokubana iKaizer Chiefs iqhutyezela isiwe phaa kwi-semi-finals, noko ayonto entle. Ewe, uyavuma into yokubana ke liqela elincinci ke iStellenbosch. Uthi ke le nto ayiqaleki ke kwiStellenbosch, lalike larojwa lidlala phaa neOrlando Pirates iqela leStellenbosch. Futhi ke uthi laa nto ayithandeki laa nto yenzeka phaa kwiqela njengeStellenbosch ngoba ke ezi tim lizinikeza ubunzima. Uyabona ke Junior Khanye mfana omdala ke njengomntu ke othi mawuzincoma usithi ibhola uyayazi, njengomntu othi ibhola ke une-experience yayo, njengomntu othi ibhola ke oke wayidlala, mele ke mfana omdala xa uthetha ibhola uyijonge ibhola endlela ke eyenze ngakhona, uqale ekuqaleni apho ureferense khona impazamo, ugqibele ngegoal yesibini ethe ke yenzeka phaa yeKaizer Chiefs ethe yakoro phaa uGeorge Mahlo mfana omdala. Khawuqale phaa ekuqaleni kwalaa player Stellenbosch uTore apho abamba khona ibhola ngesandla. Sikubuza umbuzo okubana ke mfana omdala ingaba yintoni naleya, utheni ureferee angamnikanga yellow card phaa la mfana kaTore? Siphinde sibuye mfana omdala sijonge phaa kulaa ndlela uTore abetha ngayo phaa umfana kaSireno ngempama, utheni na ureferee phaa angamnikanga red card umfana kaTore? Siphinde sibuye mfana omdala sikukhomboze into yokubana ngeli xesha athela phantsi uDuplessis, utheni ureferee phaa angamnikanga red card umfana kaTore? Siphinde mfana omdala sikukhomboze igoal leStellenbosch before ihedwe ngentloko, kutheni uMahlowu azabe phaa uyatyhilizwa, uyasunduzwa, atshintshe idirection, emveni koko isuka ibhola ivalwe emnatheni iqala leStellenbosch iyakwatyhilizwa phaa nguTore? Kutheni na ureferee phaa angatshajanga mfana omdala? Kutheni zonke izinto ezirongo ezenziwe ngureferee zizawuqapheleka xa kuyiliqela leKaizer Chiefs mfana omdala? Yiyo laa nto ke abantu abaninzi bathi ke uJunior Khanye unengxaki leKaizer Chiefs ngoba impazamo ezenziwa against iKaizer Chiefs mfana omdala akaziqapheli. Uqaphela impazamo ezenziwa against netim edlala neKaizer Chiefs. Yilaa nto kuthiwa ke maybe mhlawumbi phaya bayele yosapota iSundowns akho mntu waziyo, ngoba awukwazi uthi mawuthetha ibhola ungumntu obukelwe yiSouth Africa yonke, ungumntu othi wena kuqala ibhola uyayazi, emveni koko uthi mawuyithetha uyi-analyze ibhola ucinezela itim noba zirayithi mfana omdala. Okokuqala nje mfana omdala uthi wena uqinisekile uthi la linesman lo ebetshaja apha ephamsi iflag ebebona ifoul enziwe nguGeorge Mahlo ku-goalkeeper, uthi ngwakho umlomo ugoalkeeper mele aprotectwe ngureferee. Noba wenziweni ugile ugoalkeeper, noba kwenzeke ntoni, ugoalkeeper mele aprotectwe ngureferee, mele phaa kuye kwakho ifoul webe ureferee phaa uyawatshaja phaa ngoba uGeorge Mahlo utyhilize ugoalkeeper weStellenbosch. Mfana omdala nawe awazi isizathu esenzela linesman okubana ke aphakamise iflag ubungekho eca kwakhe, awazi mfana omdala. Ingenzeka ulinesman mhlawumbe bebona offside, ingenzeka ulinesman wayebona enye into because akho mntu waziyo. Ngureferee osuke straight wabheka phaa kulinesman, wafika phaa wathetha nolinesman, waphinda wathetha ne-official. Ureferee emveni koko wakhomba ibhola esenta, akho mntu waziyo uba kwenzeke ntoni phaa mfana omdala. Eyefawuli ibonwa nguwe, eyefawuli mfana omdala, mhlawumbi ulinesman yena kangayibone. Kodwa into esakucela kuye mfana omdala akuyiqala ekuqaleni imetshi before uyofikelela phaa kulaa goal yesibini yeKaizer Chiefs. Akuqala ekuqaleni, uqale noreferee lo ekuqaleni komdlalo. Mhlawumbi uyawutsho wabona amaphutha kareferee okubana ke kangeba abekho kulaa goal yesibini kuphela, amaphutha kareferee ebekho kulaa match yonke mfana omdala. Xa ukwazi uqwalasela izinto masiphume ke lapho baphulaphulika kusoyam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.